Animals in the world. Animals in the world. English, Nigerian, and Tagalog. dog. Dog. In Nigerian, aja. Aja. Anong tawag dyan sa Tagalog? Aso, sir. Tama! Aso! Ano bang tunog ng aso? Rar, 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 sir. Ano? Rar, rar, rar. Tama! Galing mo. Chicken. In Nigeria, adiye. Adiye. Anong tawag yan sa Tagalog? Alam ko. Adobo, sir. Tama! Adobo! Ano bang tunog ng chicken? Kukuruku, sir. Galing! Ito, cat. Cat. In Nigerian, olongbo. Olongbo. Anong tawag yan sa Tagalog? Hindi ko alam, sir.